Уажәы асценахь дааҳаԥхьоит иахьатәи афестиваль амҩаԥгара зыбзоуроу амузыкатә гәыԥ «Мзахар» анапхгаҩы Тимур Сымсым. На сцену приглашаем организатора сегодняшнего фестиваля, директора студии «Мзахара» Тимур Сымсым. Шәыбзиақәа зегьы, бзиала шәаабеит. Иахьа ҳахәылԥаз аҟны иаҳзааиз иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит. Шәусқәа ааныжьны иахьа сасра шәахьааиз. Иахьа афестиваль еиднакылаз ахәыҷқәа ижәбеит абра. Ҳарҭ ари афестиваль фымза аҽазыҟаҵара ҳаҿын. Иахьынӡаҳалшаз шәара шәгәалаҟара ашьҭыхра, баша аныҳәа амҩаԥгара ахьынӡаҳалшаз ижәбарҭоуп. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит зегьы, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп иахьа абри ахәылԥаз аиҿкаара аҟны иҳацхрааз амузыкатә ҵараиурҭақәа Аԥсны иҟоу зегьы. Рахьынтә иалскаар сҭахуп убас Тото Џьопуа ишкол, ашкола искусств ҳәа изышьҭоу Тото Џьопуа ишкол ацхыраара иҟауҵаз иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, Тото Тарашь-иԥа, иҭабуп даараӡа. Иара убас Цира Авиӡба лышкол культпросветучилище, иҭабуп даараӡа, иҭабуп даараӡа ацхыраара иаҳзыҟашәҵаз. Иара убас Ника, Викториа Полуектова ацхыраара иҟабҵаз даараӡа иҭабуп ҳәа баҳҳәоит. Иара убас Гәдоуҭа акультуратә хан ацхыраара иҟашәҵаз азыҳәан иҭабуп ҳәа даараӡа ишәаҳҳәоит. Саида Џьениа, Есма Гәымба, иҭабуп даараӡа, иҭабуп даараӡа. Иара убас еицырдыруа аҳәынҭқарратә ансамбль «Абаза», Циала Ҷкадуа, жәлар рартист ҳәа ахьӡ змоу, иҭабуп даараӡа ҳәа шәаҳҳәоит. Иара убас еицыжәдыруаз зегьы ансамбль, Гагратәи ансамбль «Афырҭын», Лев Қьецба, жәлар рартист Лев Қьецба, иҭабуп даараӡа ҳәа абас узаҳҳәоит. Даур Ԥарулуа лӡаатәи акультуратә хан, даараӡа иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит, Даур, даараӡа иҭабуп. Абзиара шәзыҟалааит, аныҳәа ахьымҩаԥысуа есымша шәагымзааит. Абра иахьа иқәгылаз ижәбоит милаҭ хкыла, милаҭ хкыла ахәыҷқәа рықәгылара. Урҭ ара еибадырит, еиҩызцәахеит. Абри акәын хықәкыс иҳамаз ҳфестиваль анымҩаԥаҳгозгьы. Зегь раԥхьаӡа иргылан шәсырдырыр сҭахуп абри афестиваль аидеиа анагӡара зылшаз, афестиваль аидеиа аханатәгьы иҳадызгылаз, жәлар рыбжьаратәи ахеилак, Коберам ҳәа изышьҭоу ахаҭарнак Саида Ануа. Иҭабуп ҳәа баҳҳәоит. Убри анаҩсангьы сара агәра ганы сыҟоуп. Агәра ганы сыҟоуп абас еиԥш ахәыҷқәа реигәныҩра асценак аҟны, реибадырра абри ҳара ҳҳәынҭқарра аизҳара иатәуп. Абри еиԥш иҟоу аныҳәақәа иҵегьы иаҳбап ҳәа агәра ганы сыҟоуп. Аха иахьа астудиа «Мзахара» аҷкәынцәа исыдгылоу абра иааины иҟоуп. Агәыԥ «Мзахара» ижәдырыр сҭахуп. Усгьы ҳаизаны абра ҳанааи, ашәак шәаҳзымҳәакәаны ҳазцом ҳәа сгәы иаанагоит. Хәыҷык абжьы дууп, хәыҷык абжьы дууп ҳамузыка, иаразнак аҭамзаара шьҭаҳҵоит. Иахьӡуп ҳкомпозициа «Лыхнашҭа». Лыхнашҭа шәнеихьазар ҟалап зегьы. Лыхнашҭа аныҳәақәа имҩаԥысуа иазкуп ари ашәа. Амала шәара ари ашәа ахьынӡанаҳгӡо, шәара шәыцхыраара ҳҭахуп. Ацхыраара, уи анапеинҟьара. Ҳалагап ашәа. Маестро!